Da da.
चरण धर आयो
magareza, ga magareza, ga magareza, sa charana dara. Da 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 da
re da da ma da da ga ma da da sa re ga sa ga re da sa re ga ga ma ga re sa ga ma ga re sa ga ga ma ga re sa to ma be na mo re kal nahi aaye to ma be na mo kal nahi aaye sa be re so re te ya man bhaye to ma re so re te ya man bhaye to ma be na mo re kal nahi sa re ga ma da sa re ga ma ga re sa to ma ben
mama gaga mama gaga mama gaga gaga mama gaga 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 mama sa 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 re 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 ga sa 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 re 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 ga ga sa re re sa re ga ga re ga mama ga sa re ga ma sa ma ga re sa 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 re ga ma ga re sa ga ma ga re sa ga ma da da ma da ma ga ma ga re sa do ma ben mo re ga ma da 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 ma ga ma da sa ga ma da sa sa re ga ma da sa da ma ga re sa re da sa re ga ma da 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 ga ma da da sa re ga ga re sa re ga ma ma ga ma ga re sa da sa re ga ma da sa re ga ma da sa re ga ma da to ma ben mo